Hnub no nyob zoo na, tau ob peb hnub no ntev ntev tsis xav npais thiab na. Tau ib xyoos ntau kiag no na, tsis tau los mus update cov qaib dib rau nej cov FC cov kuv tus YouTube no saib li na. Nim no kuv cov qaib dib na, peb cov qaib dib tag nrho yog xya yim tus na. Tib co qua zoo heev dib dib thiab pab no na. Saib seb zoo cas na. Tib co qua yau yau thiab na. Ib tug tsaus no thiab. Tus no yog Malaysia na, Malaysia qaib 52 na, ko tw dawb tag nrho na, txho tag nrho na. Kuv mam li tsom zoo rau nej cov FC saib na. Tag nrho cov qaib cas tam sim no tshuav yog cuaj tus kaum tus kiag na. Tus puag tom no qaib qus nab ob na, tus tom no qus dhau lawm, tsis kam khav pab tom no, lub khi tom no. Yog li ntawd cov no na, cov zoo dib na, mam tsom rau nej saib na. Tus no yog los qaib qus nab ob, qaib qus laus. Tus no tus qaib khaws na, khaws sab Phu Hej los na, saum Phu Hej tiaj Xyoob Qeeg los na, xyov qaib nyob qhov twg. Thaum nyuam qaib mos mos los coj tuaj dim saud wb mus pom muaj luag kag hlua los luag yuag twb tuaj khaws coj los pub. Tus Malaysia no dib tuaj heev na, dib ces ya ya tuaj xwb na. Muab kho kom hlua lus zog. Khi hlua kom lus zog kom txhob sib ncaws thiab qua. Tus qua li cas los muaj tas na. Saib seb kuv cov FC leej twg ho nyiam kuv tus no, sau ntawv rau kuv na, kuv mam faj kuv tus npawb rau hauv lub npe YouTube no los yog taib comment na. Kuv faj kuv tus npawb rau hauv, leej twg xoom xas los kuj noj, kuv mam faj rau saum no. Kuv mam tsom zoo no kuv cov qaib no nej saib na. Tus tom no, tus no na yog noob qaib dib dub na. Nyob rau sab Loob Xam no ces cov noob qaib dib dub no ntov tshaj plaws na. Qaib dib dub tus no thiab tus no na. Ob tug no qua ntov tshaj plaws na. Yog tsob noob qaib dib tuaj tshaj plaws na. Cov no ces yeej tib co dib tuaj tuaj xwb na. Tshuav tus qaib poj no, tus nyuam qaib mos tom no twb tsis tau dib. Ho txij tus liab ntawm no rau ob tug dub no, tus Malaysia tus qaib laus no, tus khi sab tom nqaj tom no. Cov no yog tib co qaib noj kaum yaig xwb na. Tib co qaib qus, tus ntawm no na, tus ntawm no xyoo no dib plaub tug. Tsis tau coj mus dib li na, ob lub xyoo no tsis khoom thiab. Malaysia no haib tas zog na. Malaysia no ces khav tshaj plaws na. Malaysia no kuv yog tus phaj ej rau xyoo no na. Kuv yog tus phaj ej kuv tso khiv rau nej saib heev tshaj plaws na tus Malaysia no. Thiab tus ntawm no, tus ntawm no yog qaib nab peb. Tus no, tus no thiab tus Malaysia no yog ob tug phaj ej nyob rau xyoo no na. Yog ob tug phaj ej yuav los muaj khiv rau nej saib tshaj plaws, yog tus Malaysia no thiab tus dub no na. Ho tus nyuam qaib liab no yog xam hauv na, tus nyuam qaib liab no dib tuaj heev thiab tab sis mas tus nyuam qaib liab no ho tsis yog cov yus xav nqa na. Rau qhov tus nyuam qaib liab no qua ib nyuag ntov zog lawm, nws ho tsis yog npawg qaib kuv nyiam nqa, kuv nyiam cov qaib qua yau yau ces saum no xwb na. Tus saum no thiab tus Malaysia twb coj lawm no yog ob tug phaj ej nyob rau xyoo no yog dib rau saib. Tus no qaib qus nab plaub na, ko tw ntau tau ntau na. Nws txiv yog tus pem no na. Nws txiv qua yau tas zog na, dib tuaj tas zog tab sis wb coj mus ua tais hav zoov lawm. Tus los qaib qus nab na, tus los qaib qus xoj loj loj na. Muaj tag nrho npaum no tus, tshuav npaum no tus xwb, tus nyuam qaib mos no qua zoo tas zog na. Cov qaib laus no coob dhau tsis kam, thiab tus qaib poj no. Nyiam tus twg los noj na. Nws muaj tag nrho yog yim tus, cuaj tus, 10 tus nkaus. Yog ho nyiam tus twg no los nej sau ntawv rau kuv na, kuv mam li update ib tug ib lub suab ib tug lub suab zus tuaj nej mloog na, kaw ib tug quas zus ib tug quas zus nej mloog na. Cov qaib no qua qaib qus teb tshaj plaws ces yog tus los qaib dib dub saum no na. Tus qaib dub dub no, tus no yog tus muaj cav kom qua qaib teb xwb, yog tus no yog tus number ib na. Tus dub no yog tus phab ej ntawm pab qaib no, yog qua qaib teb zoo, tuaj zoo ces swb tus Malaysia no na. Tus tom no muaj qaib txav ze, qaib sib tog. Malaysia no thaj plaub. Qua zoo ces swb tus no na, qaib qua zoo mloog. Yog kom qua li qaib qus ces tus li qaib dub no na. Qua no na. Thej tas no, cov qaib nyob rau xyoo no yog los mus phab ej. Tus dub no qua zoo tas zog li, ob tug no tsis tshua pub, muaj ntsis yuag tsis tau khav li cov. Rau qhov phab no phab qaib mos tsis tau muaj siab dib pes tsawg. Yog npaj siab dib ces yog pab saum no na. Tsom no nej saib, saib zoo zoo na. Tus qua ces los muaj na, ces no kuv yuav av kom txog 10 nas this na cov qaib no. Hais kom nej pom cov qaib no qua cov laus laus kuv dib no qua kom tas thiab nej nyiam tus twg na. Yog nej nyiam tus twg no ces mus rau lub ob hlis peb hlis tom ntej no kuv dib ces nej xav pom tus twg tus dib tuaj ces nej sau ntawv noog kuv, tus twg tus twg puas dib tuaj li cas kuv mam tso nws cov khiv kuv dib rau nej saib na. Tus tod quas quas na, tus tod yog qaib qus nab ob na, tus tod na. Kuv mam li av dej tom no ib tug ib daim khiv, ib tug daim khiv cov npaj siab dib tua qaib qus rau nej saib. Tso li no nej saib. Cov qaib nyob rau lub Mws Loob xas no khuam Xav Xum Npua na, pab no. Hauv no peb Xav Xum Npua no neeg tua qaib dib coob heev na. Tab sis no kuj tsis tau qaib zoo nkauj thiab, tab sis mas yeej dib tuaj tau dig thiab na. Yeej yog tib cov npaum qaib uas khav khav xwb thiab. Saib li no xwb na.